Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Oke guys, pada hari ini kita berburu keladi guys. Kita berburu keladi guys di hutan-hutan dekat rumah kita. Kita akan main berburu keladi. Wah guys, ketemu guys. Baik guys, kita ketemu guys keladi guys. Posisi sudah sangat memprihatinkan guys. Ini guys, kondisi keladi ini sangat memprihatinkan guys. Ini adalah hasil buruan kita pada hari ini. Sangat memprihatinkan sekali guys. Aduh, ya ampun guys. Ini guys keladinya guys. Kita langsung guys ke lokasi guys. Baiklah para pecinta keladi, saya menemukan keladi di pinggir hutan dan kondisinya sangat memprihatinkan sekali. Kita akan memindahkan keladi ini ke dalam tempat yang lebih layak ya guys ya. Keladi ini akan kita ini ya, para pecinta keladi. Keladi ini akan kita pindahkan ke tempat yang lebih layak dari tempat yang tidak layak ini, agar bisa lebih bermanfaat lagi. Kondisinya sangat memprihatinkan sekali. Oke, ini namanya apa ya keladinya ya? Putri terbuang namanya guys. Nama keladinya putri terbuang guys. Aduh. Alhamdulillah guys, kita pada hari ini sudah bisa mengangkat keladi ini dari tempat yang terpuruk sekali. Semoga setelah kita pindah kan ke tempat yang lebih layak keladi ini. Oke guys, kondisinya sangat aduh. Baik guys, ini keladinya akan kita pindahkan ke tempat yang lebih layak. Oke, baiklah guys, kita sudah menemukan medianya. Keladi ini akan kita pindahkan ke media yang ini guys, agar lebih layak lagi ya, agar lebih berkembang dan bisa bagus. Jadi keladi ini putri terbuang ini akan saya pindahkan ke media yang lebih layak. Ini adalah medianya. Baiklah, media ini sudah berisi pupuk ya. Apa-apa, kita berkorban sedikit asalkan keladi ini bisa berkembang dan tumbuh ya. Guys, baiklah kameramen, tolong pegang kameramen, hati-hati kameramen. Oke, baik, ini keladinya akan kita pindahkan ke tempat yang lebih layak ini. Oke, baik, kita tanam agar lebih layak lagi, agar dia tumbuh subur. Tangannya dikotor guys. Apa? Mungkin tadinya bagus guys. Guys bilang ya. Ini. Oke, masih ada satu lagi nih teman-teman. Ini nanti akan kita pindahkan ke tempat yang lain. Jadi inilah sementara hasil dari, coba lihat ke kamera, ke muka saya. Nah inilah teman-teman keladi putri terbuang ini
akan kita letakkan di dengan sama teman-temannya ya guys ya. Ini silakan sini Pak kameramen. Oke. Nah teman-teman, inilah koleksi kami. Ada 4. Ini putri terbuang, ini putri yang tertukar. Baiklah, ini putri terbuang dan putri tertukar guys. Ini putri terbuang. Ini gabung yang ini. Oke, baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.